13 Ekim 1972, Cuma günü, bir Uruguay Hava Kuvvetleri Fairchild 571 sefer sayılı uçağı, Uruguay'ın Montevideo şehrindeki Stella Maris Koleji'nin Old Christians isimli rugby takımını Ant Dağları üzerinden geçen bir uçuşla, Şili'nin Santiago şehrinde yapacakları karşılaşmaya götürüyordu. Yolculuk bir gün önce 12 Ekim'de Carrasco Uluslararası Havaalanı'nda başlamıştı. Ancak fırtınalı dağ havası yüzünden, uçak geceyi geçirmek üzere Arjantin'in Mendoza şehrine inmişti. 13 Ekim öğleden sonra, yolculuğa devam etmek üzere havalanan uçak kısa süre sonra, dağlardaki bir geçidin üzerinden uçmaya başladı. Uçağın pilotu, Santiago'daki hava kontrol görevlilerine Şili'nin Kurik şehri üzerinde olduğunu bildirmiş ve iniş için gereken izni almıştı. Ama daha sonra, bunun ne kadar ölümcül bir hata olduğu ortaya çıkacaktı. Hala dağların üzerinden seyretmesine rağmen, bulut örtüsünün içinden geçerek alçalmaya başlayan uçak, kısa süre sonra isimsiz bir zirveye çarptı. Sonraları, gözyaşları buzulu olarak da bilinen zirve, Şili ile Arjantin arasındaki uzak dağlık sınırda Cerro Sosnado ve Tinguiririca volkanı arasında yer alıyordu. 4200 metrelik rakımda zirveye çarpan uçağın sağ kanadı koparak geriye doğru fırladı ve kuyruk üzerindeki dikey dengeleyiciyi kopararak, gövde üzerinde arkada kocaman bir delik açılmasına neden oldu. Az sonra ikinci bir zirveye çarpan uçağın sol kanadı da kopunca, geriye yalnızca havada ilerleyen bir gövde kaldı. Yere çakılan gövde, dağın dik bir eğiminden kayarak bir kar yığınına takılarak durabildi. 45 yolcudan 12'si kaza anında hayatını kaybetti. Geriye kalanların o anda sağ kurtuldukları için yaşadıkları sevinç, ilerleyen günlerde kabusları olacaktı. Hayatta kalan 27 kişi, dondurucu soğuk altında, dağların yüksek rakımında, hayatta kalmanın çok zor olduğu koşullarla karşı karşıya kaldı. Şartların gerektirdiği hiçbir teçhizata sahip değillerdi. Ertesi sabah yaralılardan 5'i bu mücadeleyi başlamadan bitirdi. 24 yaşındaki Adolfo Fito Strauch, pilot kabinindeki güneş siperliklerinden yararlanarak birkaç güneş gözlüğü yapmıştı. Ancak, kar körlüğünü engellemek için dağcı gözlükleri, soğuktan koruyacak giysileri ve buzda yürüyebilmek için kramponları yoktu. Daha da kötüsü, hiçbir tıbbi gerecin olmamasıydı. Aralarında bulunan tıp, 1. sınıfta okuyan 2 öğrenci uçaktan kalanlarla, kırık çıkıklar için derme çatma aletler yapmıştı. 3 ülkeden arama ekipleri, kaybolan uçağı aramaya başladılar. Ancak beyaz olan uçak, karın içinde kaldığından gökyüzünden görülemiyordu. 8 gün sonra, arama çalışmaları durduruldu. Uçakta transistörlü küçük bir radyo bulan çocuklar, dağdaki 12. günlerinde aramaların durdurulduğunu haber aldılar. Batıda yükselen dağlara doğru sakince bakan, Parrado dışında herkes ağlıyordu. Bu, insanların onlardan yana umudunu kestiği anlamına geliyordu. Hayatta kalanların elinde sadece birkaç çikolata, çerez ve birkaç şişe şarap vardı. İlk günlerde, zaten az olan yiyecek stoklarını aralarında, azar azar paylaşarak idare etmeye çalıştılar. Fito karı eriterek su elde etmenin bir yolunu buldu. Ne kadar az pay etseler de, stoklar kısa sürede tükendi. Karla kaplı dağlık arazide ne bir doğal bitki örtüsü vardı ne de herhangi bir hayvan yaşıyordu. Hayatta kalabilmek için hiçbir zaman akıllarına getiremeyecekleri ve unutamayacakları kararlar almaya mecbur kaldılar. Ölen arkadaşlarının cesetlerini yemek zorundaydılar. Bu kolay alınmış bir karar değildi. Çünkü ölenlerin çoğu hem sınıf arkadaşları hem de yakınlarıydı. Açlıktan ölüyordular ve yiyecek bulma umudu da kalmamıştı. Tekrar uçağın gövdesinde kalmış kırıntıları aradılar. Bavulların deri kısımlarını koparıp yemeye çalıştılar. Koltuk oturaklarını saman bulma ümidiyle parçaladılar. Ama içinden sadece yenmesi mümkün olmayan koltuk süngeri çıktı. Orada alüminyumdan, plastikten, buz ve kayadan başka hiçbir şey yoktu. 29 Ekim gecesi uçağın enkazında uyuyan 8 kişi çığ düşmesi sonucunda hayatını kaybetti. Çığdan sonra çocukların bazısı, hayatta kalabilmenin tek yolunun dağları tırmanarak aşmak ve yardım aramak olduğunda ısrar ettiler. Yardımcı pilotun Curico'yu geçtiklerini belirtmesi nedeniyle Şili topraklarının, batıda yalnızca birkaç mil ötede olduğunu düşünüyorlardı. Grubun içinde en sağlıklı ve güçlü olanlar, her yöne doğru yaptıkları ufak yürüyüşlerle, hem uçağın kopan kuyruğunu, hem de kaza anında kaybolan arkadaşlarını araştırdı. Böyle bir yürüyüş sonucunda 6 kişinin cesedini, daha yüksek bir rakımda buldular. Yürüyüşlere katılmak isteyenler, bu kadar yüksek rakımda yürümenin ve amansız geçen soğuk gecelere dayanmanın zorluğu karşısında bundan vazgeçti. Birkaç denemeden sonra Nando Parrado, Roberto Canessa ve Antonio Tintin Vizantin'den oluşan son bir grup kuruldu.
Roberto Canessa'nın ısrarıyla ilk önce Parrado ile birlikte kuyruğu bulmak için doğuya doğru gitmeye karar verdiler. Bu denemelerinde uçağın kuyruğunu buldular. Kuyruğun içinde birkaç bavul bulunuyordu. Bavullarda yiyecek ve giysi buldular. Tintin'in bulduğu, boruların çevresine sarılmış yalıtım malzemesi, daha sonra kurtulmalarını sağlayan önemli bir nokta olacaktı. Kazadan hemen sonra uçağın kokpitindeki telsizi kullanmak için bir girişimde bulunmuşlardı. Ama telsizi çalıştıracak güç kaynakları yoktu. Kazadan kurtulan ancak daha sonra çığ altında kalarak ölen uçağın bakım görevlisi, uçağın akülerinin kaybolan kuyruk bölümünde olduğundan söz etmişti. Kuyruğu bulunca akülerin yerini de tespit ettiler. Ancak uçağın gövdesine taşınamayacak kadar ağır olduğunu fark edince, telsizi kuyruğun yanına getirmeye karar verdiler. Geriye dönen çocuklar, hayatta kalanların en gençlerinden Roy Harley'nin gönülsüz de olsa yardım etmesini sağladılar. Harley aralarında elektronikten anlayan tek kişiydi. Birkaç gün süren uğraşının ardından Harley ve Canessa telsizi çalıştıramayacaklarına karar verip geri döndüler. Telsizin akü ile değil, uçak motorunun ürettiği güçle çalıştığını bilmiyorlardı. Artık tek kurtuluş yolunun batıya doğru dağları aşmak olduğunun farkına varmışlardı. Uzun geceleri donmadan geçirebilmenin bir yolu bulunmalıydı. Uçağın kuyruk bölümünden kurtardıkları yalıtım malzemeleri onlara çözüm yolunu gösterdi. Yolculuk hakkında fikirlerini paylaşırken bu yalıtım parçalarını birbirine dikerek büyük ılık bir battaniye yapabileceklerini fark ettiler. Carlitos bu işi üstüne aldı. Daha küçük bir çocukken annesinden dikiş dikmeyi öğrenmişti. Makyaj çantasında bulduğu dikiş setini kullanarak hemen işe koyuldu. Daha hızlı çalışabilmek için yanındakilere de dikiş dikmeyi öğretti ve hepsi sırayla işe koyuldu. Uyku tulumu tamamlandıktan ve hayatta kalanlardan Numa Turcati yaraları nedeniyle öldükten sonra, daha önceleri kararsız olan Canessa da yola çıkmanın doğru olacağına kanaat getirdi ve 3 yolcu 12 Aralık'ta tırmanmaya başladı. 12 Aralık 1972'de kazanın üstünden 2 ay geçtikten sonra Parrado, Canessa ve Vizintin tırmanmaya başladılar. Önde giden Parrado'yu diğerleri sık sık yavaşlaması için uyardı. Hala çok soğuk olmasına rağmen, uçağın kuyruğundan çıkardıkları yalıtım malzemesiyle yaptıkları uyku tulumu sayesinde geceleri hayatta kalabildiler. Tırmanışlarının 3. gününde, Parrado diğer ikisinden önce dağın tepesine ulaştı. Orada gördüğü, kelimenin tam manasıyla nefesini kesti. Göz alabildiğince dağlar uzanıyordu önünde. Tırmanışlarının planladıklarından daha fazla enerji gerektireceğini anlayınca ve yiyecek stokları da azalınca Parrado ve Canessa, Vizintin'i kaza mahalline geri gönderdiler. Geri dönüş sadece 3 saat sürdü. Parrado ve Canessa birkaç günlük yürüyüşün sonunda kar çizgisinin bitimine ulaştı. 9. gece dinlenmek için durakladılar. Parrado ateş yakmak için çalı çırpı toplarken Canessa'nın dikkatini, nehrin öte yakasında at üzerinde bir adama benzer bir karaltı çekti ve Parrado'ya nehrin kenarına inmesi için bağırdı. Önce Canessa'nın hayal gördüğünü sandı. Sonunda fark edildiler. Adam at üzerinde çok uzun bir yol kat ederek yardım aramaya gitti. Ve sonunda helikopterlerle bir kurtarma ekibi geldi. Nando helikopterlerle birlikte dağlara, diğer hayatta kalanların yerini göstermek için geri döndü. 13 Ekim Uruguay Hava Kuvvetleri, 571 sefer sayılı uçak kazasından sağ kurtulanların olduğu haberi, uluslararası basına da sızdığına göre gazeteci akınına uğradı. Kaza yerinde kalanlar, Parrado ve Canessa'nın yardım bulduğunu ertesi gün radyodan öğrendi. Aynı gün, 22 Aralık 1972'de öğleden sonra 2 arama kurtarma görevlisi ve Parrado'yu taşıyan helikopter bölgeye ulaşarak hayatta kalanların yarısını helikoptere aldı. Kurtarma görevlileriyle birlikte geride kalanlar, geceleyin Ent Dağları'nda uçuşun zorluğu nedeniyle ertesi sabah gelecek olan helikopteri bekledi. İkinci helikopter 23 Aralık günü gün doğarken kaza mahalline ulaştı ve kazadan kurtulan 16 kişinin tamamı kurtarılmış oldu. Kurtulanlar Santiago'daki hastanelere götürülerek tedavi altına alındı. Kazazedeler, yanlarında taşıdıkları peynirleri yiyerek hayatta kalmayı başardıklarını söylediler. Diğer detayları aileleriyle paylaşmayı planlamışlardı. Ancak kaza yerinde çekilen fotoğraflar basına sızdırıldı ve sansasyon yaratmak üzere hazırlanmış yazılarla kamuoyunun önüne neredeyse atıldılar. Kazadan kurtulanlar 28 Aralık günü Montevideo'da Stella Maris Koleji'nde bir basın toplantısı yaparak son 72 gün başlarına gelenleri anlattılar. Kazada ölenlerden geriye kalanlar, kaza mahallinden yarım mil ötedeki bir taş yığının altına gömüldü. Bu videoda kullanılan bazı içerikler, 1976 yılında kazada yaşananları canlandırmak amacıyla yapılmış Survive filminden alınmıştır.